วันนี้เป็นวันที่ 4 ของการจัดปริวาส ช่วงเช้าเราจะมีการอาราธนาศีล แล้วก็ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ พระภิกษุสงฆ์ก็จะสวดพาหุงมหากา ช่วงนี้ก็ให้คุณโยมได้ดูการอาราธนาศีล ขอศีล และพระครูบาอาจารย์ท่านจะได้สวด เพื่อเป็นสิริมงคลกับคุณโยม ที่มาถวายจตุปัจจัย ถวายภัตตาหาร ส่วนคุณโยมที่บ้านก็มาเห็นวิดีโอนี้แล้วก็ยกมืออนุโมทนาบุญพร้อมๆ กันไป เดี๋ยวอาตมาก็จะถ่ายให้ดู อ๋อ โอเค โอเค พูดแล้ว โอเค อันเดียวครับ อันเดียว อันนั้นอยู่ข้างบน ไหว้พระ ไหว้พระพร้อมกันครับ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā